Hello, sathi khan. Apni sob ke Isor laga morom dangor salam janai di ase. Yate thaka toh moi la sathi ase, tai eki category pet mote duita berai ase aji toh. To evening walk jabo koi kena aha laga, hoile bi pola bole bi mon nai. Etu para eni berai ase. To tai bi sabi, tai la bishi mustu na, moi la mustu ase, apni khan bi sai lobi. Opor puka hoise to, aru iman tak niki? Bhabnai kuri sa nai, iman puka hobo na. To guys, apni khan ke bi dikhai dibo, rasta etu ase. Dikhi ase na, rasta bi ena clear ase na, masti ase. Aru etu la opor te moi nishina puka te koti jabo. Opor puka ase. Aru etu to sabi iman kala. Sabi, negro. To guys, apni khan ke aru dikhabo olop dur jai na de. To tate apni khan sob bhal pai thakibi, enjoy kuri thakibi video to. Apni khan ke koa nishina, etu to etu four lane, four lane ase. Ete Balijan four lane te ahi kena ase. To chutu ekta eni vlog ekta banabo koi kena apni khan ke bishi din moi vlog hala nai. To chutu ekta vlog dhalibo koi kena banai ase. Hoile bi aji to moi la main phone to ana nai. Moi la video record kura la phone to. Iman tak bi bhabna thaka nai moi vlog banabo koi na to. Hoile bi just eni khushi pai kena. Kyo? Lamborghini jai ase. Ena speed te ase sabi. Thuru naparibo ami. Kheta bole bi naparibo. Aru ekta jai ase sabi, McLaren. Jai ase. Thama tham. To guys, apni khan bi video te bani na thakibi. Aru olop jai kena aru bhal kuntu jaga te view ase, etu apni khan ke olop dikhai dibo. Aru bishi para ena dikhi iman bhal ase. To viewers khan, etia aru ekta location te ahishe. To tate para olop age ahi kena apni khan ke olop view te dikhai di ase. Sabi, iman bhal ase. To guys, sabi, yate iman bura hoi na, bacha bacha la acting kuri ase, sabi. Ena bacha bacha la acting kuri ase de. Aji to sun bi iman nai, iman bhal ase viewers khan. Iman dhuniya sun nai, nai aro. Etia ulai to ulai ase, olop to ulabo niki? Olop, olop ulabo, etia last phale. Khatam hobo laga na. Rasta bi iman bhal ase, sabi na kata toh. Bor bhal kura. Masti. Jo, ahi ase. Hati ahi ase, hati, hati bi. Etu para jabaise koile to mangso bi napabo de. Diktar ase. Viewers khan, moi la best friend bohi kena ase duita. Aru ekjon nai. Hey, etu bi ekta ase. To guys, aru ekta location te ahishe. Yate para saile apni khan pura speed ase. Kobi laga nishina na. Viewers khan sabi to kobi laga nishina ase. Kali para khai nidibi de. To enika ase, rasta to iman bhal ase. Viewers khan, apni khan bi ahi kena ketiba to visit kuri sabi. Moi jun ke to bisarile bi napabo de, mohan mote ase. Nidikhibo. Sai na, kutta duita iman bhal khili ase. He, he. Aizo. Khili ase ba. Masti. Aro, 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 jump kuribi, maribi. Round kick maribi. To viewers khan, moikhan etia yate Lama Bosti koa laga ekta jaga ase. Etu jaga te punjishe. Lama Bosti. Oko tama nohoi, tumi laga ni puila thik kuri lobi. Thik ase. Viewers khan, yate para jaise koile way to Lama Bosti ase. To yate para enika jaile Lama Bosti ulabo. Aru yate para jaise koile direct aru bi etu Assam te ulabo de viewers khan. Apni khan bi etu video ta enjoy kuri dibi. Enjoy kuri ase koina biswas ase, aru rukhi na enjoy kuri dibi de. Aru bi apni khan ke dikhabole ase location alag alag moi para tak I will explore kuribole try kuribo para tak. To guys, etia finally chapata bagan ase etu, apni khan bi dikhi thakibo. Chapati bagan ase, yate para hi aru jabo. Pura four lane ase, pura area. Aru on the right side also, it's a chapata bagan. Pura area chapata bagan para bhorta ase, left, right. Etu la majot te highway ase. Kiman bhal ase. Rasta toh aru etu sida jai na aru dera ase. I will show you, moi dikhai dibo apni khan ke sob. Viewers khan sabi tai ki bisari ase. To viewers khan sabi, Thum 9 laga gari jai ase, sabi, Thum 9 laga, Thum 9 laga gari dikhise. Viewers khan, etu gari tu na, Thum 9 laga shooting te lobo koise etu gari. Bishi bhal ase. Etu pabole tan ase etu gari tu. Bishi expensive ase koi. Hoise, sati moi jun bi olop rest kuribole ase. To viewers khan, apni khan sob ke log kuribo next vlog te. Tab tak karne apni khan sob bi take care, be careful, stay safe, bye bye.